Mae gan Menter Gorllewin Sir Gar 2 swydd newydd sbon yn rhan o gynllun Kickstart Mentrau Iaith Cymru. Mae'r swydd yn agored i bobl ifanc rhwng 16 a 25 oed. Dyma cyfle perffaith i datblygu sgiliau ar gyfer dy yrfa. Fyddi di'n rhan o dîm cyfeillgar, fydd yn dy annog a chefnogi i feithrin sgiliau byd gwaith i datblygu dy yrfa. Mae'r tîm iaith yn edrych i benodi person ifanc i datblygu ac arwain clybiau gemau cyfrifiadurol. Am fod plant a phobl ifanc wrth eu boddau yn chwarae gemau cyfrifiadurol, rydym ni am fanteisio ar hyn a cynnig y cyfle iddynt datblygu sgiliau Cymraeg tra'n gwneud yr hyn maent yn ei fwynhau. Bydd y rôl yn cynnwys sefydlu ac arwain clybiau a gemau cyfrifiadurol i blant a phobl ifanc, ac hefyd darparu cefnogaeth a chymorth i'r swyddogion tra'n datblygu rhaglen o weithgareddau cymunedol a digidol yn Gymraeg. Felly ni'n chwilio am berson ifanc sydd yn deall gemau cyfrifiadurol yn dda ac yn gweithio'n dda mewn tîm. Mae'n rhaid fod gennych sgiliau cyfarthrebu ar lafar ac yn ysgrifenedig yn y Gymraeg ac yn Saesneg. Mae croeso chi gysylltu gydag unrhyw gwestiynau neu ymgeisio am y swydd gyffrous yma.